twists and turns, but doesn't have anything ahead of him, so has to go back to Tarkowski's under pressure from João Felix. He's lost the ball to João Felix, and Kai Havertz has the ball now for Chelsea. Looks left to Enzo Fernandez. Felix is brought down off the ball, and he's looking at towards the linesman, but Chelsea are in attack here. Felix needs to just get himself into the box. โอเคครับเพื่อนๆพี่ๆสวัสดีนะครับช้าหน่อยครับขออภัยครับ of Jordan Pickford with his long barrier techniques, easy for the goalkeeper. Great for arms, but for a second there, it looked as if it opened up for the Portuguese. Oh, I find myself despairing sometimes. Well, Felix there, your side are on the attack. They needed to be busting to get into the penalty area. Never mind waving at the referee, who's obviously seen the infringement. He's waved on another clever advantage, and credit to Darren England for that again. Gets himself forward, then plants his shot through the legs of the defender. Okay, it's straight at Jordan Pickford. Any bit of deviation, okay, maybe the block is going to be a better one, but you're at least making the goalkeeper make a save. If it gets to him, it's gone right at Pickford. It's bread and butter stuff for him. 34 gone 0-0, and you can't be surprised we're finished in that ilk. His first touch didn't really allow him to get the ball out of his feet, did it? And then he knew there was a player pressing him, so he just tried to sort of scuff the ball from out of his feet, and he could never really generate the conviction on the shot, the pace or the power or even the precision required, and that was why it was such a comfortable effort for England's and Everton's Jordan Pickford as Doucouré's got the ball here for Everton. Everton just starting to get into the Chelsea defensive territory now, and it's be promising signs for Sean Dyche because they're having a bit of success. สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ใครเข้ามาแล้วนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อย Surely that's going to be a book in there. I mean, there's no real attempt to come for the ball. It's a bit of frustration like from Badiashile. It's the sort of challenge you make when you're 1-0 down and you're so struggling. He's got nowhere near the ball. Demario Gay just takes the touch on the ball and through the back of him, he has his legs taken out from him. From Badiashile, surely going to go into referee's book. I'm not quite sure if Darren England's brandished the yellow card yet, but I don't think you can have too many complaints. ซิตี้วันนี้จะเป็นอย่างไรเนี่ยต้องคอยดูเลยนะโอ้ยซิตี้นี่เกือบโดนเหมือนกันนะ 2-3 จังหวะแล้วเนี่ยครับโอเตก้านี่ปัดได้ letting him get away with too much, but it's not the sort of challenge you make 35 minutes into a game that's still. สวัสดีนะครับเพื่อนๆ20กว่าคนดูนะใครเข้ามาแล้วนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยอีกคู่หนึ่งเชลซีกับเอเวอร์ตันก็เสมอกันอยู่นะครับ 0-0 โอ้โหไม่ได้ The set piece qualities that they provide with Demario Gray and Dwight McNeil behind it. They've got Michael Keane, Doucouré and Onana all in the แบงซองคอมพานีด้วยนะครับเป็นโค้ชของเบอร์ลี่ครับได้มาเยือนทีมเก่า Bang smack in the face. It's a real painful one, and we get a stoppage of play. He hits the floor straight away, Christian Pulisic, and they can be really nasty ones. And with the technique that Demario Gray struck that ball with, it really is a real sort of worrying sign that for Pulisic straight onto the forehead, and even Demario Gray's come across to show a bit of concern. Obviously, it's never something you want to see. มาดูครับวันนี้ฮาแลนด์จะยิงได้อีกไหมนะตัวโหดโหดไหมโหดดิซิตี้นะครับได้ทุ่มโดยวอลเกอร์ลืมนะเพื่อนๆใครเข้ามาแล้วนะผมรบกวนนะครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามไว้หน่อยตอนนี้ช่องเราจะเดินหน้าสู่900 Subscribe แล้วรบกวนเพื่อนพี่ๆนะครับช่วยกด Subscribe ให้ผมหน่อยexceeding its reputation he's already garnered, then that's what's going to start happening. But the concern should be for his teammate, who has been absolutely walloped in the head by a free kick from Demario Gray. It was right on the edge of the penalty area, and it's always concerning when you see a player hit the deck like that. And so quite rightly, both players recognising the seriousness of the situation, and they've stopped playing immediately. แบงซอมคอมพานีใส่หมวกเท่เลยครับนี่ this scoreline to Sean Dyche, I think he'd say, yeah, job done after, as we come towards half-time. They've had chances, they've started to get into the game, they've frustrated Chelsea, who haven't exactly been clinical at the other end, it has to be said. I think both things need to go to plan for Everton to get any success in this game. Chelsea don't need to bring that A game to have the better of the chances here. เอายังไงที่ผ่านมา20 นาทีก็ยังเสมออยู่นะครับ 0-0 เบอร์ลี่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยครับมาดีเลยwas taken just looking towards the substitutes for both sides. Chelsea indeed are not short for options, are they? They've got N'Golo Kante welcoming back เอาวาเลสลงมาต่ำเลยโอเตก้าเปิดขึ้นไปเดอะบอยลาป๊อกเอาชิบหายจ่ายไม่ดีเอาแล้วไงครับผู้เล่นเบอร์ลี่โอ้โหไม่ได้
ตอนนี้ในแชมเปี้ยนชิพนี่เบอร์ลี่นี่ก็นำเป็นที่1แน่นอนนะขึ้นชั้นแล้วอะนับเบอร์ลี่อะเบอร์ลี่นี่ปีหน้าเลื่อนชั้นแน่นอน In January, he's not been able to quite hit the ground running yet, as is James Kwiatkowski gets us underway with a switch ball towards Seamus Coleman, his captain, who didn't quite possess the legs to get on the end of that. It's going to be the Chelsea throw. 38.5 minutes played at Stamford Bridge. Chelsea nil, Everton nil. As Cam said, Everton and Sean Dyche will be the happier of the two sides. They've not really been able to create anything yet, but 38.5 minutes in at Stamford Bridge, goalless. It's a real. เบอร์ลี่นี่ปีหน้าน่ากลัวนะครับเนี่ยว่าในแชมเปี้ยนชิพนี่โอ้โหคะแนนแบบนำโด่งแบบสุดๆเลยอะเฮ้ยไปแล้วหลุดแล้วเอาเว้ยเบอร์ลี่พูดตามตรงเลยครับไม่รู้จักตัวเลยของเบอร์ลี่ครับไอ้รุ่นเก่าที่ตกชั้นไปก็ย้ายออกกันเกือบหมดแล้วเฮ้ยไปแล้วหลุดแล้วโอ้โหใครวะเชี่ยดิอาร์ตไหมโดนโอ้จิ้มอย่างสวยครับเพื่อนๆเนี่ยครับดิอาร์ตโอ้โหใหม่ลุดแล้วครับจิ้มได้โอ้ยนิดเดียวประมาทนะผมว่าเบอร์ลี่มาดีนะวันนี้ที่ถ้าประมาทก็มีโดนได้เหมือนกันนะพี่กอมมานีทำทีมค่อนข้างดีนะเนี่ยคู่หนึ่งก็เชลซีกับเอเวอร์ตันยังเสมอกันอยู่นะครับ0-0เฮ้ยเบอร์ลี่โล่งๆแล้วโอ้โหกระโดดอีกรอบนึงมงยิงโอ้โหยังไม่ได้โอ้เกือบbut there isn't a lot of movement, but he has thrown it over the long tall head of Andre Onana, and then Chisa Gay flies into a slide tackle. He's got to be careful. He's the only man, of course, in the referee's Darren England's book so far. Chelsea come forward. Foden ไม่เจ็บหรอ Chilwell's got support in the form of Christian Pulisic. Pulisic looked to return the pass to Chilwell, but instead tried to flash a ball across the face of goal, but wasn't his best effort there. The American perhaps still feeling the effects of that free kick, which smacked him in the face just a few minutes ago, and it was easy for Jordan Pickford to grasp. But the first time of asking. ดูสไตล์การเขาเป็นโค้ชนี่ก็แลนิ่งๆนะเป็นผู้เล่นเลยโหดชิบหายนี่ครับฮาแลนด์นี่ต้องคุยกับเดอะบอย Darren England says nothing doing. Now Everton will come forward to Dwight McNeil. Brilliant bit of skill from McNeil. Is he going to get a shot? Where is he got Demario go to his left as well to pass the ball to head in hands moment. 3-on-2 momentarily for Everton. Dwight McNeil was carrying the ball. Koulibaly sat off, timed his tackle to perfection. But it's a real opportunity there for Dwight McNeil, and he should be doing better. He should be at least getting a shot on goal. If not, Fred in Demario going. Fredin Demario Gray in through and goal. He's had a good run there. He should have cashed out. He's beaten โอ้โหโฟเดนโดนเจ็บอีกแล้ว All he has to do is look up, play in Demario Gray, who's got up alongside him. It was a brilliant run from McNeil, who's obviously got a taste for going forward after his recent goal successes. Should have been more than a corner. Well, should have been more than a dead ball, should I say. He was going for the corner in the end, and defender got across well just to become a presence. โอ้โหโดนเหยียดเต็มๆเลยครับสวัสดีครับพี่พิมพ์โดนเหยียบเต็มๆเลยอะโฟเดนแต่ไม่ได้ฟาวล์นะ25ทีผ่านไปนะครับยังเสมอกันอยู่นะครับ0-0ใครเข้ามาใหม่ครับก็ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเพื่อนๆยิ่งกดถูกใจเยอะมันยิ่งเปิดการมองเห็นให้เพื่อนๆท่านอื่นได้เข้ามาดูด้วยนะครับเหมือนว่ายิ่งกดไลค์เยอะมันก็ยิ่งไปขึ้นหน้าฟีดของท่านอื่นนะครับรบกวนหน่อยตอนนี้จะถึง 1,000 ซับแล้วครับฝากเพื่อนๆดันให้ถึง 1,000 ซับหน่อยนะครับช่วยๆหน่อยเบอร์ลี่นี่ก็ช่วง25ทีแรกนี่มาดีเลยนะเพื่อนๆเล่นหนักเข้าถึงตัวตลอดไม่ปล่อยให้ซิตี้เข้าเล่นง่ายๆครับเนี่ยครับแย่งบอลแต่ละครั้งก็ซิตี้ก็ต้องมีเจ็บมั่งนู่นนี่นั่นมั่งเล็กๆน้อยๆอ่ะ
Chelsea career so far this season, particularly this season. เนี่ยครับ Back into the 11. He's gone คือ down. แบบว่าไม่ปล่อยให้ผู้เล่นซิตี้เล่นง่ายๆเลยครับ I think he มี twisted นอกเกมนิดๆนะแต่ไม่ถึงกับแรงมากนะนิด pass on the way. We will see it again here. It's just a twist of the ankle. I think it's just a twist of the left ankle. His standing foot, but seems to be okay. I wondered initially if it might have been because he'd taken the whack on the right outstretched boot as he tried to block Iwobi's ball, but I think you're right. He's just twisted in the turf that left foot, and he's a man who's had no luck with injuries, as you say. We just hope it's your standard Sunday league sprain and nothing more. But he seems to be moving quite freely, and if there's any time that's not a bad one to come up with a little sprain, it's 90 seconds out from half time, and so they're at least going to take a gamble on him. ๆเอาเว้ยเดอะบอยหลุดแล้วเดอะบอยโอ้โหเดอะบอยไม่ยิงเอาวาเลสยิงฉลับอีกโอเคครับเอาลูกเตะมุมไหมเอาลูกเตะมุมครับ Strength in the end just to outmuscle Godfrey and win the throw for his team, which Chelsea take quickly. They're forced backwards though by this rigid Everton structure. Mateo Kovacic has the ball for Chelsea. He's not got a lot ahead of him, so he's got to go all the way back to Kepa. And again, it's Everton that are forcing them back. It's not for the ones of trying. Chelsea have played with purpose and they're trying to play. ฮาแลนด์เกือบมงได้ Really forcing them backwards here, and again it's a pressure this time from Decore. ย้อนขึ้นไปเอาเข้าทางผู้เล่นเบอร์ลี่เอาซิตี้ได้บอลไปฟาวล์เฉยเลย Everton will win the possession of the ball back, but again it was Adrissagay who was tight on Pulisic, didn't allow him time to manoeuvre, I should say really, and Everton have won the ball back, but they've given it away to Chelsea. Now this is the time for Chelsea to come onto Everton, because Everton company high up the pitch here, and it's ดูแอคชั่นเขานะแอคชั่นเขาก็จะเป็นอย่างไรแล้วคอมพานีเพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับในการคุมทีมของเขานะดูแอคชั่นดูท่าทางปฏิกิริยานะของเขาว่าจะคุมทีมแก้เกมอะไรเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวโดนปลดเหมือนเวล่าอีกโอ้เป็นตำนานดีๆอยู่แล้วมาคุมทีมก็โดนปลดเสียหมดเลยครับเพื่อนEverton at the moment, and Sean Dyche is thankful for him. Enzo Fernandez with a bit of skill, absolutely fantastic, and then brought down by Dwight McNeil, who's going to find himself in Darren England's book, the second player of the game to have a caution. He can't have too many complaints. He was just โปรติก้าเปิดออกไปวอลเกอร์เล่นกับมาเลสเควินเดอะบอยโรดี้วอลเกอร์ไปต่อวอลเกอร์เอาไงออกไปทางขวาไปที่ลิยัสมาเลสโรดี้โรดี้จับบอลลั่นครับโดนเบอร์รี่แย่งได้ครับเบอร์รี่จะสวนครับโอ้สวนไม่ได้ครับลาป็อกมาช่วยไว้ก่อนวอลเกอร์จะจ่ายให้ฮาแลนด์นะฮาแลนด์ลื่นก่อนไม่ได้นี่ครับเบอร์รี่เปิดไปก็ผมว่าเขาก็มีทรงอ่ะไม่งั้นไม่อยู่อันดับ1แชมเปี้ยนชิพหรอกครับ ก็คงมีทรงพอสมควรนะสำหรับเบอร์ลี่เนี่ยผมว่าสวย KDB วิลโฟเดนเปิดฮาแลนด์มงเอ้ยมงย้อนกลับไปอีกSean Dyche's Blues. Here come Chelsea again with Ben Chilwell. Chilwell's attempted pass is a poor one towards João Felix, picked up by James Tarkowski. Now Everton will come again with Dwight McNeil to Ben Godfrey. Everton will look to see this out for the last minute. Just keep possession of the ball, keep Chelsea off them. But if they can get forward and create an attack, then I'm sure Demarai Gray looks to do that. He looks to switch the ball. เอาเลสไป Real poor execution from the young forward for Everton, and Chelsea will have possession of the ball again with Badiashile. Badiashile finds Mateo Kovacic. เอาครับครึ่งชั่วโมงผ่านไปครับบาร์ซิตี้ก็ยังเจาะเบอร์ลี่ไม่ได้นะทำเป็นเล่นนะยืดเยื้อไปนานนะเบอร์ลี่ก็ได้ใจนะผมว่า urging his team forward to get higher up the pitch and not sit back and not allow Chelsea onto 20 seconds remain of the first half. Badiashile finds Ben Chilwell. Ben Chilwell kicks long towards Pulisic. This time it's over the head of Seamus Coleman. Good ball that from
เนี่ยครับตอนนี้เบอร์ลี่มีโอกาสยิงมากกว่าด้วยนะครับยิง3ครั้งเข้ากรอบ2ส่วนซิตี้ยิง2ครั้งยังไม่เข้ากรอบเลยทำเป็นเล่นนะเบอร์ลี่เนี่ยเอาละครับวอลเกอร์โดนตัดไปอีกคู่หนึ่งครับกำลังจะจบแล้วนะครับครึ่งแรกนะเชลซีกับเอเวอร์ตันก็ยังเสมอกันอยู่0-0นะครับฮาแลนด์ผมว่าฮาแลนด์มันต้องยิงเชื่อมดิฮาแลนด์นะครับตอนนี้ซิตี้ยังยิงไม่เข้ากรอบเลยครับนาทีที่31เดี๋ยวรอลุ้นอีกทีหนึ่งคอมพานีโหเท่จริงไปครับโอเตกาเปิดขึ้นไปครับฮาแลนด์พักได้ฮาแลนด์เอาแล้วครับโอ้โหอเวเลสจ่ายสวยโอ้โหเรียบร้อยเลยยิงเข้ากรอบครั้งแรกเข้าไปเลยครับฮาแลนด์โอ้โหสุดยอดเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆไอ้เหี้ยมึงเก่งเหลือเกินนี่ครับฮาแลนด์โอ้โหมีโอกาสครั้งเดียวครับเข้ากรอบครั้งเดียวแล้วก็หายไปเลยครับพี่น้องโอ้ของจริงว่ะของจริงฮาแลนด์เนี่ยครับโอเลสจ่ายโอ้โหแล้วโอ้โหยิงอย่างสวยเบิร์ดคัมซิวาลเก่งเกินมึงอะtowards the back state James Tarkowski couldn't get his header on target Everton chasing their first win at Stamford Bridge มาแล้วครับเล่นฟีฟ่ามา สวัสดีครับพี่พีฮาแลนด์ยิงไปแล้วฝากด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่นะครับผมฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับคนที่เพิ่งกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับเวลามีไลฟ์ใหม่ๆนะครับแล้วพรุ่งนี้นะครับคู่สำคัญของเราเลยนะครับก็คู่แรกนะของเราจะไลฟ์คู่อาร์เซนอลนะครับวันพรุ่งนี้3 ทุ่มแล้วก็มีคู่ดึกนะครับแมนยู5 ทุ่มนะครับจะเป็นแมนยูกับ5 ทุ่มคือแมนยูกับฟูลแลมนะครับ2 คู่เลยครับพรุ่งนี้แต่วันนี้มันลุ้นซิตี้ก่อนดีกว่าครับเนี่ยมี2เชื่อผมดิเผลออ่ะ2 ลูกไปจบไปเอาไปอีกแล้วโฟเดนเปิดฮาแลนด์มึงเอาอีกแล้วเย็ดเข้มยิง2 ลูกเฮ้ยโอ้โหไม่เล่นอย่างเงี้ยบอลลังดอร์ไปเลยไหมฮาแลนด์โอ้โหแล้วฝนตกอย่างหนักครับในสนามนะโอ้โหแต่ฮาแลนด์นะครับเพื่อนๆฮาแลนด์กดอีกแล้วครับ 2-0 ครับลุ้นแฮกให้อีกแล้วนัดที่แล้วเพิ่งยิงมา5 ลูกนะเพื่อนนัดนี้ยิงไปอีก2แล้วนะโอ้โหจ่ายสวยจริงครับเพื่อนๆแล้วโฟเดนวิ่งตัดหลังมาแล้วก็เปิดให้ฮาแลนด์โล่งๆแล้วฮาแลนด์ก็ยิงแบบฉลาดมากๆไม่ได้เน้นแรงไม่ได้เน้นอะไรเลยครับนี่ครับเดอะบอยส่งให้ฟิลโฟเดนลากเข้าไปแล้วก็เปิดตัดเข้าไปให้ฮาแลนด์ยิงโอ้ฮาแลนด์ยิงฉลาดมากยิงแบบว่าไม่ได้เน้นแรงครับแต่เน้นทิศทางครับรู้เลยครับว่าประตูจะมาทางไหนแล้วก็หักหนีไปเลยครับเข้าเสา2เข้าไปแล้วครับทำให้ซิตี้นะครับนำห่างเป็น2-0ของจริง
เพื่อน Stamford Bridge, it is Chelsea 0, Everton 0. We haven't been exactly blessed โอ้ย with มั the น goal มัน mouth action. Chelsea have had the Lions' share of possession. They also came closest to breaking the deadlock. Mateo Kovacic firing just wide from the edge of the Everton area. Chelsea have turned on the style, haven't been able to break down the Toffees, who had one chance really along, floated the ball towards the back state. James Tarkowski couldn't get his header on target. Everton chasing their first win at Stamford Bridge since 1994. Half-time, 0-0. Half-time in the game at Stamford Bridge, it is Chelsea 0, Everton 0. We haven't been exactly blessed with goal mouth action. Chelsea have had the Lions' share of possession. They also came closest to breaking the deadlock. Mateo Kovacic firing just wide from the edge of the Everton area. Chelsea have turned on the style, haven't been able to break down the Toffees, who had one chance really along, floated the ball towards the back state. James Tarkowski couldn't get his header on target. Everton chasing their first win at Stamford Bridge since 1994. Half-time, 0-0. Half-time in the game at Stamford Bridge, it is Chelsea 0, Everton 0. We haven't been exactly blessed with goal mouth action. Chelsea have had the Lions' share of possession. They also came closest to breaking the deadlock. Mateo Kovacic firing just wide from the edge of the Everton area. Chelsea 2-0 ผมว่าน่าจะสบายแล้วล่ะสำหรับซิตี้หรือว่าประตูที่3จะมาอีกเมื่อไหร่ดีกว่าครับหิวเลยโอ้เห็นซิตี้ยิงแล้วหิวเลยผมอ่ะซิตี้ฮาแลนด์แม่งของจริงChelsea have had the Lions' share of possession. They also came closest to breaking the deadlock. Mateo Kovacic firing just wide from the edge of the Everton area. เป็นผมเป็นฮาแลนด์มันก็โอ้โหคิดถูกนักพยายามเป็นซิตี้ครับตัวป้อนเต็มไปหมดเลยฮาแลนด์ไม่ต้องทำอะไรมากครับยืนอยู่เฉยๆทำทางให้ดียืนตำแหน่งให้ดีอย่างเดียวก็มีคนป้อนมาให้ยิงตลอดแล้วฮาแลนด์แต่บอล9 ครั้งยิงไป2 ประตูเป็นดีครับตามแอคชั่นของเราครับพี่ดาครับพี่ดามาติดตามตั้งแต่วันแรกครับแมนซิตี้บวกเชลซีบวกเบนฟิก้าบวก2ขอให้ยิงกันสนั่นเลยครับ3-4ขึ้นไปเชียร์ทุกทีผู้เชลซียังเสมอกันอยู่เลยครับพี่turned on the style, haven't been able to break down the Toffees, who had one chance really along, floated the ball towards the back state. James Tarkowski couldn't get his header on target. Everton chasing their first win at Stamford Bridge since 1994. Half-time, ต้องเซฟครับ Half-time in the game at Stamford Bridge, it is Chelsea 0, Everton 0. We haven't been exactly blessed with goal mouth action. Chelsea have had the Lions' share of possession. They also came closest to breaking the deadlock. Mateo Kovacic firing just wide from the edge of the Everton area. Chelsea have turned on the style, haven't been able to break down the Toffees, who had one chance really towards the back state. James Tarkowski couldn't get his header. ก็คนที่เข้ามาใหม่นะผมฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามให้หน่อย 2-0 ก็สบายครับอย่างเงี้ยชิวๆแล้วอยู่ที่ว่าลุ้นกันดีกว่าครับว่าฮาแลนด์จะแฮตทริกหรือเปล่าไม่น่าจะกลับมาได้ครับเบอร์ลี่แล้วก็ช่วงแรกก็มีจังหวะหวือหวานะให้ออเตก้าได้เซฟอยู่ 2-3 ลูกนะครับแต่พอมาถึง 2-0 แล้วมันก็หมดกำลังใจอ่ะเป็นผมก็ท้อเหมือนกันนะครับพี่เนี่ยครับตอนนี้ก็จะรอลุ้นฤดูกาลหน้าเบอร์ลี่จะกลับมาได้หรือไม่ตัวทีเด็ดอย่างพวกแดนเบิร์นอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหคิสวูดอย่างเงี้ยครับทาคอฟสกี้ก็ยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกอยู่นะที่เคยอยู่กับเบอร์ลี่Toffees, who had one chance really along, floated the ball towards the back state. James Tarkowski couldn't get his header on target. Everton chasing their first win at Stamford Bridge since 1994. Half-time, 0-0. Half-time in the game at Stamford Bridge, it is 40 นาทีผ่านไปแล้วนะครับเพื่อนๆแมนซิตี้ยังนำอยู่2-0โดยฮาแลนด์คนเดียวนะทั้ง2 ประตูเลยturned on the style, haven't been able to break down the Toffees, who had one chance really along, floated the ball towards the back state. James Tarkowski couldn't get his header on target. Everton chasing their first win at Stamford Bridge since 1994. Half-time, 0-0.
Half-time in the game at Stamford Bridge. It is Chelsea 0, Everton 0. We haven't been exactly blessed with goal mouth action. ไอ้3-4นี่มันคือสกอร์ใช่ไหม Possession. They also came closest to breaking the deadlock. Mateo Kovacic firing just wide from the edge of the Everton area. Chelsea have turned on the style, haven't been able to break down the Toffees, who had one chance really along, floated the ball towards the back state. James Tarkowski couldn't get his head. ผู้เชลซีก็ไม่รู้ว่าจะจบยังไงนะครับเสมอกันอยู่เลย0-0 Half-time in the game at Stamford Bridge. It is Chelsea 0, Everton 0. We haven't been exactly blessed. ตัวเยอะจริงนะกองเต้นี่กลับมาแล้วด้วยครับมีชื่อเป็นสำรองด้วยกองเต้ตัวเจ็บกว่าเลยเปโป้ซินวาลาฮิมเซอร์ลิงอูบาเมยองตันเมาส์เมนดี้อัสเวเกต้าแล้วก็โบย่าตัวเจ็บโคตรเยอะเลยเชลซีขนาดตัวเจ็บเยอะแล้วตัวสำรองไม่ยังโหดอยู่เลยครับไม่รวยจริงทำไม่ได้เนี่ยทำอย่างเงี้ยเชลซีมันเหมือนเราเล่นเนี่ยครับ FM หรือเล่นวินนิ่งสมัยก่อนครับที่ไปซื้อตัวมีเงินก็ไปซื้อตัวโหดเกินเชลซีครับไปเบอร์ลี่เอาหน่อยเว้ยโอ้ยแต่ช่วงพักครึ่งเราก็ไม่พักนะครับเพื่อนๆเราลุ้นคู่เชลซีต่อเลยไปอีกแล้วโฟเดนทันไหมเฮ้ยเดอะบอยทันโอ้โหยังโดนแย่งได้Stamford Bridge. It is Chelsea 0, Everton 0. We haven't been exactly blessed with goal mouth action. Chelsea have had the Lions' share of possession. They also came closest to breaking the deadlock. Mateo Kovacic firing just wide from the edge of the Everton area. Chelsea ปีนี้ฮาแลนด์มันจะยิงสักกี่ประตูเนี่ยครับรวมๆเกือบทุกรายการอ่ะเพื่อนพี่แลนด์จะยิงสักกี่ประตูวะทุกรายการ Chelsea 0, Everton 0. We haven't been exactly blessed with goal mouth action. Chelsea have had the Lions' share of possession. They also came closest to breaking the deadlock. Mateo Kovacic firing just wide from the edge of the Everton area. Chelsea have turned on the style, haven't been able to break down the Toffees, who had one chance really along, floated the ball towards the back state. James Tarkowski couldn't get his header on target. Everton chasing their first win at Stamford Bridge since 1994. Half-time 0-0. Half-time in the game at Stamford Bridge. It is Chelsea 0, Everton 0. We haven't been exactly blessed with goal mouth action. Chelsea have had the Lions' share of possession. They also came closest to breaking the deadlock. Mateo Kovacic firing just wide from the edge of the Everton area. Chelsea have turned on the style, haven't been able to break down the Toffees, who had one chance really along, floated the ball towards the back state. James Tarkowski couldn't get his header on target. Everton chasing their first win at Stamford Bridge since 1994. Half-time 0-0. Half-time in the game at Stamford Bridge. It is Chelsea 0, Everton 0. We haven't been exactly blessed with goal mouth action. Chelsea have had the Lions' share of possession. They also came closest to breaking the deadlock. Mateo Kovacic firing just wide from the edge of the Everton area. Chelsea have turned on the style, haven't been able to break down the Toffees, who had one ฝากเพื่อนพี่ด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่นะครับผมฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะตอนนี้ช่องของเรานะครับจะครบ 1,000 แล้วแป๊บเดียวครับHalf-time in the game at Stamford Bridge. It is Chelsea 0, Everton 0. We haven't been exactly blessed with goal mouth action. Chelsea have had the Lions' share of possession. They also came closest to breaking the deadlock. Mateo Kovacic firing just wide from the edge of the Everton area. Chelsea have turned on the style, haven't been able to break down. โฟเดนเปิดเรียบร้อยดีอาร์เข้าไม่ทันเปิดโคตรลูกโคตรลุ้นเลยครับเพื่อนๆเนี่ยไม่ทันเลยทั้งลาป็อกทั้งลูเบนิยาChelsea have had the Lions' share of possession. They also came closest to breaking the deadlock. Mateo Kovacic firing just wide from the edge of the Everton area. Chelsea have turned on. เบอร์ลี่เงียบไปเลยครับตั้งแต่โดนนำ 2-0 เงียบกิ๊บเลยพอเวลา1 นาทีนะครับครึ่งแรกHalf-time in the game at Stamford Bridge. It is Chelsea 0, Everton 0. We haven't been exactly blessed with goal mouth action. Chelsea have had the Lions' share of possession. They also came closest to breaking the deadlock. Mateo Kovacic firing just wide from the edge of the Everton area. Chelsea have turned on the style, haven't been able to break down the Toffees, who had one chance really along, floated the ball towards the back state. James Tarkowski couldn't get his header on target. Everton chasing their first win at Stamford Bridge since 1994. Half-time 0-0.
Half-time in the game at Stamford Bridge. It is Chelsea 0, Everton 0. We haven't been exactly blessed with goal mouth action. Chelsea have had the Lions' share of possession. They also came closest to breaking the. ใจชอบเบอร์ลี่ถ้าเจอทีมอื่นนะ Chelsea have turned on the style. ใจชอบเบอร์ลี่มากครับถ้าเจอทีมอื่นนะมาเจอแมนเลยเจอแมนซีต้องเชียร์2ฝั่งสูงเข้าไว้ใช่ครับผมว่าสูงเนี่ยสูงแน่นอนจบเกมแล้วครับเพื่อนๆพี่ๆจบเกมแล้วซิตี้นะครับจบครึ่งแรกซิตี้นำอยู่ 2-0 นะครับพี่ๆเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเรามา ดูเชลซีกันต่อดีกว่าพี่เรามาดูเชลซีกันช่วงพักครึ่งเรามาดูเชลซีกันครับเพื่อนๆ15 นาทีเรามาเชียร์เชลซีไปด้วยกันกองเต้นะมีชื่อเป็นตัวสำรองด้วยโหแจ๋วเลยได้กองเต้กลับมาผมว่าเชลซีอาจจะดูมีทรงมากกว่านี้นะtraditional blue shirts, blue shorts and white socks against Everton in their chain strip of electric pink shirts, dark blue shorts and pink socks. It's Chelsea who have a throw in to get us underway in this first minute of the second half. They kick from right to left as myself and Ben Rogers look at it on our TV pictures for this off-tube independent studio-based commentary. And Everton already chasing as Chelsea actually played that ball back along the defensive reaches. เอาละครับเกมเริ่มแล้วผู้เชลซีHe picked up in the first half, plays it back inside towards Barrier Shield, corner of his own penalty area. Chilwell found himself blocked off by Alex Iwobi, forced to go again. แต่ผมว่าเชลซีมันไม่น่าจะสูงนะพี่ดาเชลซีอะผมว่าไม่น่าสูงหรอกวันเนี้ยก็ช่วงพักครึ่งของคู่ซิตี้นะเรามาเชียร์เชลซีเล่นเชียร์เชลซีสัก10 กว่านาที15 นาทีนะครับช่วงพักครึ่งของคู่ซิตี้ครึ่งแรกนี้เชลซีสถิตินี่ดีกว่าบานตะไทยเลยนะแต่ก็ยังทำประตูไม่ได้ครับสถิติดีกว่ากันเท่านั้นนะครับแต่ถ้าสกอร์ยัง0-0อยู่ผมมองว่ายังไงก็เท่ากันครับอาแลนโหดจริงๆโหดจริงๆโหดจริงๆFirst half really well and actually on the front foot, didn't they? But Chelsea have got this corner at the start of the second. Here comes Ben Chilwell, then left-footed delivery, out swinger, met by the first man. It's going to be the same results. Corner again, Amadou Onana. Onana was equal to that one. So the clearance means that Everton might be able to delay that pressure a little bit longer, but still very much under threat. Manchester City have reached half-time in their FA Cup tie against Burnley as the ball's whipped in from the left-hand side, headed away by the defence. It's going to drop on the edge of the penalty area. A flash shot into a sea of bodies by Reece James. Where's it going? เน็ตหลุดบ่อยจังครับเพื่อนๆ left-footed cross, Havertz straight to the goalkeeper, saved. Felix can't turn it goal. Everton just about managed to. มาตันเว้ยเราแต่ก็เอาใจช่วยเชลซีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆให้ไอ้นี่ได้แต่ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาฟอร์มดีแล้วนี่ครับเชลซีอะเจ้าฟิลิปเนี่ยผมชอบนะหรือเจมเปิดโอ้โหฮาวเวิร์ดหม่งไม่ได้โควาซิตจีเวลเปิดขึ้นไปอีกฮาวเวิร์ดมงโอ้โหติดเซฟเย็ดเคติดเซฟพิกฟอร์ดเกมหลังให้ใส่กันสัก 2-1 ได้ไม่ตายใช่ครับเกมหลังให้ใส่กันสัก 2-1 ได้ครับไม่ตายใส่เชลซีตลอดใช่ครับเชลซีมันเต็มที่ครับไม่เกิน 2-0
หรือไม่ก็ชนะ 2-1 หรือไม่ก็ชนะ 1-0 ไม่เคยมีเกมไหนที่มันชนะถึง3เลยนะครับเพื่อนๆเชลซีตั้งแต่พอตเตอร์มาเนี่ย ก็ต้องยอมรับอะครับว่าพอตเตอร์มามันไม่ดีจริงๆแต่พิกฟอร์ดเนี่ยครับเซฟลูกโมงของไฮวัตนี่ได้รบกวนนะครับเพื่อนๆคนที่เข้ามาใหม่นะครับผมฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับพี่เพื่อนๆใครที่กดติดตามแล้วผมก็ขอบพระคุณมากจริงๆนะครับก็ช่องของเรานะครับเป็นช่องแนวเชียร์บอลนะครับก็ช่วงนี้ก็เชียร์ไปก่อนนะเชียร์อย่างเดียวนะผมยังไม่ได้ทำคลิปอะไรขึ้นมาใหม่นะครับก็เดี๋ยวว่างๆนะครับถ้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปหน่อยครับเพราะผมมีงานประจำนะครับผมต้องทำงานประจำอยู่แล้วผมก็เลยไม่ค่อยมีทำคลิปอะไรมากมายนะครับเราเป็นการเชียร์บอลนะผมดูบอลเป็นคนดูบอลอยู่แล้วผมก็ชอบดูบอลคนเดียวแล้วผมก็เลยแบบว่าหาเพื่อนดูบอลดีกว่าครับก็เลยมาทำช่องให้พวกพี่ๆได้ดูบอลกันเป็นเพื่อนกันน่าจะสนุกลิเจมโอ้โหติดบล็อกอีกrode the challenge from Koulibaly, who just stuck a leg in at the right moment. Chelsea managed to get that ball clear. There was danger for them there, though. They're coming again now with Chilwell over halfway. He's got a man on the overlap, but he won't use Pulisic. Iwobi, who's moving still gingerly, came on just to close that move down, and Chelsea will keep possession, albeit in a less attacking area of the field. They're on halfway and will move it out to their far side right flank. Still 0-0 after 52 minutes. Edging pass forward towards Joao Felix, back to halfway. Here comes the crossfield ball. It's a searching one. Chilwell's on the end of it. First time cross, lovely play. It's not clear by Everton. Shot by Joao Felix off the underside of the post, and it's into the back of the net. Well, they needed a little bit of help from the Stamford Bridge steel. Joao Felix ends a run of 6 games without scoring. He looks a relieved man. He found the chink in the Everton armour all right, rolled it onto his foot. He found the base of the post. It evades Jordan Pickford. มาแล้วมาแล้วเหมือนกันใช่ครับไอ้ยิงวะเอาแบบเหรอBrilliant at both ends. First of all, it's brilliant from Koulibaly to just get that outstretched right leg to dispossess Demarai Gray because Gray was looking like he was going to go in on goal and perhaps get a shot away. เอาเว้ยเจ้าฟิลิปอีซ้ายโอ้โหแต่มันยิงดีจริงครับเพื่อนๆโอ้โหแล้วครับฟิลิปยิงได้แล้วโอ้ยิงสวยจริงครับเบียดเสาเข้าไปเลยอ่ะบอลไม่แรงแต่ทิศทางนี่สุดยอดครับเต็มร้อยเลยsets himself left footed finish strikes through it off the inside of the post and into the back of the net. Chelsea need at the bridge. It's none more than what they deserve. เอาล่ะครับมาแล้วมาแล้ว53 gone then. Chelsea have the advantage. They lead by a goal to nil. It's already a long roll back for Everton. Mired in relegation difficulties down the bottom. โอ้โหแต่มันก็โอ้โหมันต้องยิงดีจริงๆอะครับผู้เล่นเอเวอร์ตันไม่มีอะไรผิดพลาดเลยก็สกัดบอลของชีเวลมาแล้วอ่ะแต่บอลมันก็ยืนกันอยู่ 2-3 คนหน้ากรอบไปโทษแต่ยิงโอ้โหยิงไปได้เอาละครับเชลซีชนะแล้วตัวนี้เชลซีนี่ชนะที่ต่อกันหลายครั้งแล้วนะครับ3 นัดหลังสุดนี่ชนะรวดเลยเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้นี่เชลซีจะขึ้นอันดับ9นะมี40 คะแนนก็มีโอกาสลุ้นแชมเปี้ยนลีกอยู่นะตามอันดับ4อยู่9 คะแนน
Dwight McNeil with the free kick from wide in the Everton left flank, played into the penalty area, headed clear by Fofana, drops on the edge of the box though. Iwobi's first to challenge it, gets a cross in. Oh, City นี่ใกล้เริ่มแล้วนะครับเพื่อนๆ who was 8 yards out from goal. Any deviation on the shot, well, it's going to be a real test for the goalkeeper from point blank range. I'm just not sure how much he knew about it. It went right into his path. The deflection fortuitous from the strike from Iwobi. It bobbles up kindly for Kepa Arrizabalaga, and well, that is the kind of look that you need trying to turn your season around. So the Spanish goalkeeper clutches it to his chest and now releases Chelsea down their right flank. And where's Fofana coming forward? Flag stays down against Joao Felix. That might get checked in retrospect, but it's a lovely finish into the top corner of net from Pulisic, and he turns to see that he's been thwarted by the offside call. It comes to the surprise of no one. Joao Felix in so much room beyond the Everton back line, still have the presence of mind to turn it back, and a lovely finish from the American. The ball nestled in the top corner of the net, but there is clear daylight between Joao Felix and the second rearmost Everton defender. It's one of those beautiful goals that, well, it might have been, but a lovely finish from Pulisic that will do his confidence. เดี๋ยวเราจะกลับไปโฟกัสกันที่คู่นู้นต่อนะเพื่อนๆ No dice this time though. Free kick Everton. It remains 1-0 Chelsea. So many times, so often it happens, doesn't it, when you find the back of the net, but the flag will go up for offside when you really get your finish to perfection. But it was poor work, to be honest, from Joao Felix. He didn't look across the line. He should be offside in that position. In the end, he strayed 3 or 4 yards offside. But Everton will look to come forward here and try and rectify that 1-goal deficit. Forward they will come indeed with Onana, 45 yards from the corner flag. Neil had it in an advanced position, but couldn't get anywhere near a goal, and has had to go back into his own half, and he gets a shove for good measure from Reece James. It comes this time down the Everton near side right flank, a floated ball from Keane. It's Coleman, should I say. It's just ahead of Iwobi, who gets beaten to it by Koulibaly. Takes man and ball with him, and that's a costly free kick he's given away. So Kalidou Koulibaly has gone into the book. Didn't seem there was too much danger. Iwobi was arriving at a rate of knots, it has to be said, but still Everton had the deficit in terms of numbers going forward, and it was a hefty touch over the top that I think the goalkeeper was always favourite for. Koulibaly, I don't know whether his momentum took him into the Nigeria international, but he slams himself into Alex Iwobi. Free kick and a yellow card. So over half an hour left to play. Chelsea have a slight advantage in the scoreline. Now forced to defend a cheaply conceded set piece. ได้ฟาวไปดิคู่ซิตี้ยังไม่มานะครับเดี๋ยวเราเชียร์คู่เชลซีไปก่อนโดนเหลืองไปเลยครับเพื่อนๆใครที่รอดูคู่ซิตี้นะครับจะกลับมาแล้วbusiness end of the Premier League. Here comes Gray, right-footed, swings it across the face of goal. Oh, it's evaded everybody. All it needed was the slightest touch. Michael Keane thought he'd made it. He got there at the front post. A run to fool the defenders. It's just skimmed behind the flight of his run. Misjudged the path of the ball. เอเวอร์ตันมีโอกาสแล้วได้ลูกฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษ Can't believe it. Across the face of goal. Chance goes begging. That was Everton's best route back into this game. It remains 1-0. Chelsea almost stung and keen to put the pressure right back on Everton. They've sent เปิดไปมงเรียบร้อยไอ้เหี้ยไม่ได้เชลซีโอ้โหเปิดสวยจัดครับเปิดโคตรได้ลุ้นอ่ะเนี่ยโอ้โห3-4 คนแม่งไม่มีใครเข้าถึงเลยครับผู้เล่นของเอเวอร์ตันEverton players at the back post that may have had a better chance of getting on the end of it if Michael Keane didn't make contact on the ball. Graham Potter with a bit of skill there on the sideline, little scorpion kick to give the ball back to Everton. They have a throw in, but it's been a good response from Sean Dyche's side because they easily could have just gone into their shell and got into hiding after trading by a goal to nil and losing that early goal in the second half. But they responded well with, you know, a bit of poise going forward, and they're trying to make things happen. They're not yet to really test Kepa in the Chelsea goal, but it's not for the want of trying. Well, Graham Potter might have got his mojo back a little bit in recent weeks. He's playing with a little bit of style on the touchline, trench coat, hands in pockets, looking the ball back to his players, but his side situation is still precarious, not only in the Premier League as a whole, but in the context of this game. That 1-0 lead is slender. Everton threatening all the time to chip away at it. They have the ball in the centre circle with Tarkowski. Now Keane as Everton try to plot a way through. That's the aim to go through Pulisic, who gets a boot on ball and thought he might be able to keep that ball in play, but
left footed pass out of touch. And now referee down in England is deep in conversation with Enzo Fernandez, who's not happy about something, and he waves a dismissive arm towards Darren England. Enzo Fernandez went flying into Demarai Gray, a challenge that was noted by the referee as he played the advantage. Fernandez, I think, has taken offence to the referee citing it in the first place. There was no suggestion of a yellow card. Difficult to see, but there's been a couple of instances where frustrations look to be boiling over for Chelsea, who lead 1-0. Coming up to the hour mark now. Everton on the attack once again. It's been a more attacking showing in this second half. It's had to be. They trailed after a strike from Joao Felix, and Demarai Gray runs out of green space on the near side Everton right flank. He's forced out of play, and Chilwell is collected as he walks over to take this throw in. Looks up the line, the former Leicester man peruses his options. Kovacic is the nearest one. He'll play back into his defensive line. Badiashile along the edge of his penalty area to Fofana, who's giving a rare show of pace to get away from McNeil. Over halfway and he's covered 40 yards. He cuts a pass infield into the centre circle for Joao Felix. Now Chelsea move it out to their far right hand side. Reece James attacking the fullback, crosses into the back of the penalty area. It's a cute flick. It's going to go forward towards Kovacic, who had the shot in, and well, the deflection came in. That could haveคู่ซิตี้กลับมาแล้ว in the end it spirals over Jordan Pickford's crossbar. Corner kick to Chelsea. Haven't had too much since they went ahead. Now threatening to turn the screw and double their lead from the set piece. It fell to Kovacic, edge of the penalty area, and it was Tarkowski who threw himself in the way. Had to get something on it, and it curved over a relieved Jordan Pickford. Corner to Chelsea. Yeah, the wing-backs for Chelsea, the playmakers at the moment, aren't they? This time it's Reece James. He plays the ball to Penchero, who just tried to lay the ball off. It was intercepted by Everton. Kovacic come onto it with his weaker left foot, and that backspin on the ball from the block from Tarkowski almost took it under the crossbar, but thankfully for Jordan Pickford and the Everton fans alike, the ball just whiskers over the bar as the first change of the match is going to be made, and it's going to be Christian Pulisic replaced by, I believe, Mikhail Modric. Yes, he's not yet to play a full 90 on his เอาละครับคู่ซิตี้กับเบอร์ลี่นะครับกลับมาแล้วนะครับเพื่อนๆพี่ๆพักครึ่งไป15นาทีมันรู้สึกว่ามันนานจังวะครับเหมือนจะมีเปลี่ยนตัวด้วยนะครับเรื่องของเบอร์ลี่นะครับเหมือนจะมีเปลี่ยนตัว Plenty of options to aim for. He met it with pace, but perhaps that was to his detriment as accuracy was lacking as it sails over Jordan Pickford's crossbar. Everton, well, they've been a little bit wasteful with chances, but Chelsea too have been down the other end as well. It's still a largely open game. Everton is still ปรึกษากับผู้ช่วยอยู่นะครับ and that's where they are now, trying to put pressure on Kepa, who's forced to splay a pass out to Fofana wide on his right-hand side, right back position of the field. It's played forward over halfway. มาครับเกมเริ่มครับ 2-0 แล้วดูครับว่าเบอร์ลี่เปลี่ยน2คนแล้วจะแก้เกมได้หรือไม่นะหรือไม่จะแฮกทริกนะหรือว่าฮาแลนด์เราจะแฮกทริกก็ต้องลุ้นกันต่อไปครับ45นาทีสุดท้ายTime on the ball, send a long spiraling pass upfield up towards Reece James, who brings it out the sky and is flagged for offside. มาเว้ยซิตี้กดสัก 4-5 ลูกไปกด 70 ไปซิตี้กด 70 ไป70เหมือนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปกดสัก7ลูกเดอะบอยไปเว้ยเดอะบอยไปต่อโอ้ยโอ้โหเดอะบอยได้ฟาวล์ได้ลูกฟรีคิกอีกแล้วครับตรงนี้มีโอกาสลุ้นมากๆเปิดได้เลยอ่ะand then they're getting that overload on either side. They're getting the wingers and the wing backs against just a fullback of Everton. And at the moment, it's causing real problems for the Everton back line. Ben Godfrey with the throw in for Everton, following Dwight McNeil's run. เอาครับดูครับว่าลูกฟรีคิกจะเปิดไหมโฟเดนเปิดอีกแล้วโล่งๆโอ้โหไม่ได้อีกลุยส์ออกไปทางขวาครับที่มาเลสเปิดต่อโอ้โหไม่ถึงฮาแลนด์โฟเดนเข้าทางโฟเดนอีกเหมือนเดิม
เควินเดอะบอยคืนเลยครับโอเตก้าเลยนะคืนโหดจริงๆครับรัดกุมมากเอาไอ้เดซันไปโอ้แย่งไปอีกclatters into the back as well. Felix free kick Chelsea. He's going to talk himself into a booking, James. That's twice now in quick succession. He's pointing fingers at the referee and the linesman and waving his finger. You don't want to give away cheap. คนนี้อยู่นานแล้วเนี่ยแจ็คคอกเนี่ย Enzo Fernandez crossing to the penalty area, headed away. Going to drop on the edge of the penalty box. สวยเอาไว้เบอร์ลี่สู้เขา Near Chelsea flank with Chilwell. Now Gallagher, 3 pink shirts around him. He gets a real barge down to ground by Keane. Referee had a good view, says play on. The ball is sent long by Everton. Now Damari Gray, he's got nobody around him. He's going to have to do it all himself. Near side, tries to hold the ball up, gets the ball into the penalty area, and still there was no one really around him. It was an easy pickup for the goalkeeper, and Chelsea looked to motor away. เบอร์ลี่ขึ้นหน้าไม่ได้นะเพื่อนๆเอาไงต่อแล้วทีเนี้ย Fernandez plots a pass forward. Over into Everton territory for Havertz. Now out to the near side, Chelsea left. Chilwell. Can he find a pass forward? Looking for Havertz again. Up against the defender. That one's going to be nodded clear. Drops in the edge of the box. Gallagher battling for it. Can't reach it. Keane gets it away. 66 gone. Everton in a fight. A fight they are losing by a goal to nil. เปิดไปโอ้โหไม่ได้ครับซิตี้ตัดได้โอ้ครับเป็นลูกตั้งเตะของซิตี้จากประตูก็ผ่านไป3 นาทีนะครับเบอร์ลี่ก็เหมือนเดิมครับค่อนข้างที่จะบุกเข้าใส่นะของซิตี้แต่ก็ยังซิตี้ตั้งโซนรับดีครับก็ยังทำอะไรซิตี้ไม่ได้เลยโอเตก้าโมเลโนครับเปิดออกไปนั่นก็พยายามวิ่งไล่นะครับอยู่แดนหน้านี่ครับเล่นสั้นนะโดนนะมึง great deal in terms of Everton bodies in the box, and it was easily blocked by Reece James for Everton's first corner of the match. Can they make it count? We're coming up to the final quarter of the game. 67 on the clock. Chelsea leading by a goal to nil, and there's a quick word that needs to be had here by Darren England. He's gone over to talk to Mateo Kovacic, who's inside the 6-yard box. He's also tightly marking Abdoulaye Doucouré. It wasn't immediately clear what the subject of the discussion was, but we can now get back down to brass tacks. Wait for this corner kick wide on the left hand side. Here it comes. Can Everton find an equalizer? Whipped in, had a goal with 50 นาทีผ่านไปนะครับซิตี้ยังนำอยู่นะครับ 2-0 อีกคู่หนึ่งก็เชลซีนะครับยังนำอยู่เหมือนกันนะครับ1-0ใครเข้ามาใหม่นะครับผมฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับพี่ๆเพื่อนๆใครที่กดติดตามแล้วผมก็ขอบพระคุณมากจริงๆนะครับดูครับว่าซิตี้จะยิงประตูที่3ได้เมื่อไหร่นะหรือว่าเบอร์ลี่จะตีไข่แตกมาเอาเลสเปิดออกไปโอเดนเอาละครับได้ฟรีคิกอีกแล้วไอสัตว์เอามือปัดเลยแจ็คคอกBy the barest of margins, Everton have got themselves back level. Pandemonium in the away end, and Everton forcing that ball over the line. They were waiting with bated breath. โฟเดนกับเดอะบอยครับยืนอยู่ที่บอลเหมือนเดิมเลย Got the goal to get themselves level in this game. A hugely significant moment as Graham Potter looks on, speechless. His sign have been undone by an Abdoulaye Doucouré header after 69 minutes. It's Chelsea 1, Everton 1. Well, we spoke about Chelsea being able to limit Everton's corners, and they've only just had their first one, but that caused Michael Keane's glancing header, didn't it? But it was flicked off the back of Abdoulaye Doucouré. Definitely the right decision for an Everton corner. This time it's hung up towards the back post. It's that man, he's so dangerous in the air. He rises above his man. He's marking. And he's been marked by 2 players, Koulibaly and Wes Fofana, but neither of them can rise above Tarkowski. He wins the first header, and then
Kepa Arrizabalaga, he chooses to stay on his line, but it's Abdoulaye Doucouré who's there just in front of the goalkeeper to glance the header over Kepa and into the back of the net. เอาละครับเอเวอร์ตันนะครับตีเสมอเชลซีได้แล้วครับ 1-1 ใช่ครับมาอีกแล้วครับเหลืออีก1 เม็ด It is over the line. It's Everton 1, Chelsea 1, and I tell you what, Everton have responded really well since going behind, and you can't say it's not against the run of play. You certainly can't, and questions have to be asked there. พี่ชิวๆครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไทย สวัสดีครับพี่โดนลูกโมงอีกแล้วอ่ะไอเชลซีครับเพื่อนๆไอชอนไดเนี่ยครับตอนมันคุมเบอร์ลี่แม่งก็มงอย่างเดียวเหมือนกันพอเอเวอร์ตันแม่งก็มงอย่างเดียวเหมือนกันจนคอมพานีมานี่แม่งคนละทรงกับตอนที่ชอนไดไอ้นี่เลยนะพอวันเนี้ยเป็นทรงแบบต่อบอลมากๆเลยเอ้ามาเลสเอาไงโอ้จะให้ฮาแลนด์ไม่ได้the need for Everton to pick up points today after seeing Southampton get points against Tottenham, Leeds pick up all 3 against Wolves and Leicester. อย่าลืมนะพรุ่งนี้ใครไม่ไปไหนนะครับ 3 ทุ่มนะอาร์เซนอลกับคริสตัลพาเลซนะครับฝากด้วยใครที่เข้ามาใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับก็คู่อื่นนี่คู่อื่นคนจะดูน้อยๆหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นคู่อาร์เซนอลอย่างเงี้ยครับแมนยูอย่างเงี้ยคนจะดูเยอะลิเวอร์พูลอย่างเงี้ยคนดูเยอะเอ้ยเรียบร้อยไอ้เหี้ยไม่ได้โอ้โหเหี้ยโคตรน่าเข้าเลยโอ้โหมาเลสเต็มเลยนะไม่เข้าได้ไงเนี่ยโล่งๆเลยครับแปลนเน้นๆเลยอ่ะเนี่ยครับไม่ล้ำแน่นอนครับโรดี้เปิดไปให้วอลเกอร์ตบเข้าในมาแล้วก็โอ้มาเลสยิงไม่ดียิงไปตรงตัวติดเข่าไปเลยสวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนนะครับคนที่เข้ามาใหม่นะยินดีต้อนรับนะครับเรามาเชียร์บอลไปด้วยกันครับซิตี้กับเบอร์ลี่ครับโอ้โหโรดี้ยิงออกไปอีกเชียร์บอลคนเดียวไม่มันแหละครับเท่าเชียร์กับเพื่อนนะครับฝากด้วยช่องผมนะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับนี่ครับเบอร์ลี่นี่คือมาแบบแปลกเลยนะเล่นสไตล์บิลอัพเลยอะมาต่อเกมสู้กับซิตี้เลยนะโหมันกลัวที่ไหนอะครับอ้าวเฮ้ยหลุดแล้วโอ้โหจะกล้าออกมาทันไปอีกแล้วฮาแลนด์วิ่งแซงเลยเฮ้ยฮาแลนด์ไปแล้วฮาแลนด์ยิงไอ้เหี้ยเอ้ยติดเซฟโอ้โหเหี้ยเอ้ยเกือบแฮกทิกฮาแลนด์เอาอีกแล้วไปอีกแล้วครับวอลเกอร์ไปต่อวอลเกอร์เปิดไปที่โอ้โหไม่ถึงฮาแลนด์เย็ดแค่ฮาแลนด์เกือบแฮกทิกโอ้ของจริงby Reece James, he's definitely contact. Tarkowski knows it. He shakes his head. He takes a smile. Pickford, I think, is trying to plead Tarkowski's innocence for him, but James Tarkowski, the reaction itself, knows that that is going to be a penalty kick as Reece James and Seamus Coleman, the two right backs of the evening, exchange words, but he can't have too many complaints there. We're going to look at a replay of it here. Cam, talk us through it. Well, the flick on comes from Joao Felix. Reece James gets the wrong side. I think there's a little bit of a clip. I พูดถึงนะพี่ถ้าฮาแลนด์แม่งแฮกติกอีกนี่แม่งคงจะแบบเหนือมนุษย์แล้วนะครับ And then Tarkowski doesn't help himself. He comes piling across. It's clumsy. It's rash. It's reckless. Take your pick. I don't think there can be too many complaints. And a yellow card has just come out. I think it was brandished towards Abdoulaye Doucouré, or I'm not sure who it's gone for. We'll pick that one up in the afters, but the salient detail emerging from all this is that Chelsea, having just been pegged back through hard work from Everton, who've probably been a better side in this second half, now have a penalty to try and restore the lead. Yeah, it's a good spot that from Cam actually, because Godfrey does clip the back of his man before James Tarkowski comes through and Reece James. I think there's going to ดูครับว่าเบอร์ลี่แม่งจะต้านอยู่สักเท่าไหร่ I can't see anything here, but a penalty kick. I have to be honest. There is clear contact. It's not a clear and obvious error, and it's very difficult
for VAR. Chris Kavanagh to overturn this, but having said that, he's still in contact with Darren England, and I'm not quite sure why, unless there's been a slide in the build-up or a foul in the build-up. There's no way he's overturning the original penalty decision, but วอลเกอร์ slight break in players. ส่งที่ลิยัสมาเลส Talking with Chris Kavanagh, and finally the penalty kick has been awarded. ฮาแลนด์โอ้โหฮาแลนด์โดนแย่งเอาละครับเอาเลสได้บอลอยู่ KDB ยิงโอ้โหเอาครับได้ลูกเตะมุมpenalty shootout. It's saying that normally only goes one way, but will it go the other this evening as we approach the 75th minute of this match? เนี่ยครับโหยิงแบบทิศทางดีด้วยนะดีนะมีผู้เล่นเบอร์ลี่นะมงออกไปก่อนครับเป็นลูกเตะมุมนะครับของแมนซิตี้มงโอ้โหเข้าตัวไปอีกแล้วนะครับเบอร์ลี่โอ้โหวอลเกอร์วิ่งแซงไอ้สัตว์เอเคฮาแลนด์อาร์เซนอลว่าไงพรุ่งนี้อุ้ยแน่นอนชนะแน่นอนพี่ที่ทำพาเลทจะมาสู้อะไรนี่ในบ้านนะเอ้าเชลซีได้จุดโทษเหรอโอ้โหเชลซีได้จุดโทษนะครับเพื่อนๆเอ้าเดี๋ยวอาร์เซนอลพรุ่งนี้ไม่พลาดแน่นอนครับพี่3 ทุ่มนะพี่อย่าลืมนะเจอกันแต่ผมไม่รู้ว่าที่สวีเดนที่สวีเดนมันกี่โมงผมไม่รู้ไปแล้วโฟเดนยิงโอ้โหเอาเหี้ยบอลมาเข้าทางฮาแลนด์โอ้โหคนมันจะเกิดมันทำยังไงมันก็เกิดไอ้เหี้ยแฮกทิกโอ้โหโฟเดนมันก็แน่เข้านะอะไรกันครับเนี่ยไอ้ห่าพี่พวกพี่ครับพาแล้วมันแฮกทิกอีกแล้วอะไรกันครับเนี่ยใครคนมันจะเกิดใครก็ฉุดไม่อยู่โอ้โหเนี่ยโฟเดนมันยิงดีมากแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยแล้วมันก็เด้งไปหาเท้าซ้ายฮาแลนด์ก็ยิงปั้งเข้าไปเลยโอ้โห3-0จบแล้วครับคนบ้าเลยมันจะเก่งขนาดนี้เนี่ยฮาแลนด์ก็อีกคู่หนึ่งนะครับเชลซีก็ออกนำเหมือนกันนะครับ2-1pretty incredible. I don't think I've managed 8 goals in my entire football career. So Erling Haaland to do that in 2 professional games is pretty something. นี่ห่า2 นัดมึงยิง8 ประตูคนบ้าอะไรวะมึงเล่นนี่มึงเล่นกับเด็กอนุบาลไงเว้ยนี่บอลระดับโลกนะฮาแลนด์เบาๆหน่อยนะเป๊ปจะเปลี่ยนออกหรือไม่ผมว่าเป๊ปไม่น่าจะเปลี่ยนออกหรอกวันนี้เพราะมันพักยาวแล้วอ่ะจดนั้นเนี้ยซิตี้อ่ะผมว่าไม่น่าจะเปลี่ยนออกหรอกเป๊ปอ่ะแต่ก็ไม่แน่ครับเดาใจยากไปอีกแล้วโฟเดนออกไปทางขวาครับไปที่มาเลสจีไปแล้วพรุ่งนี้อย่าลืมนะพี่ๆเอาใจช่วยหน่อยนะลาป็อกpossesses that ability to throw the ball long into the box. Is he going to do one of his trademark long throws? It looks as if he is, and he is relatively no run up. And it's Sims who's straight into the action. I think he's given away. เอาเว้ยซิตี้ลูกหนึ่งไปจะได้ 4-0 สบายบือสะดือโบไปพ
มาเลสไปแล้ว KDB เควินเดอะบอยโอ้โหจ่ายอย่างนี้โอ้โหเดอะบอยจ่ายอย่างนี้เลยเหรอเอามาเลสนะครับโอ้โหชาร์จง่ายๆเลยครับหน้าประตู4 ประตูต่อ 0เย็ดเคจบแล้วโอ้อาวาเลสนะครับยิงได้ด้วยนะครับ1 ลูกจาก KDB เควินเดอะบอยนะแอสซิสต์อย่างสวยเลยครับก็ดีเหมือนกันครับเรียกความมั่นใจให้อาวาเลสด้วยนี่ครับมาเลสนี่แตะให้เดอะบอยเลี้ยงเข้าไปครับแล้วก็เปิดไม่ยิงด้วยอ่ะโอ้ส่งปุ๊บดีใจเลยอ่ะรู้เลยครับเดอะบอยอ่ะนี่ครับวิ่งทำทางวิ่งอะไรโหเจ๋วมากนี่ครับดีใจไปเลยครับส่งปุ๊บก็ดีใจเลยอ่ะโอ้โหเดอะบอยของจริงeasing through to the FA Cup semi-finals at the expense of their former club captain. Of course, he's in charge of Burnley. It's Manchester for Burnley now. It is close to home. Chelsea just doing everything they can to ward off Shavers Coleman. Did really well there. เนี่ยพาแลนด์โดนเป็นตัวออกแล้วแฮกทิกคนบ้าเลยมีแฮกทิกผ่านแล้วครับแอป2 คู่ใช่ครับพี่made a bit of a pig's ear of protecting it the first time around. We'll see if they have more luck the second through Ruben Loftus-Cheek. Loftus-Cheek replacing Mateo Kovacic, as Karen says, the unbind will be passed over to Kepa Arrizabalaga, who's had a real upturning fortunes. เองที่ผ่าน2 คู่นี้ผ่านแบบเต็มเลยไหมพี่หรือผ่านแบบครึ่งเดียวcoming to a bit of form this season for Chelsea, even though they've been struggling. He's been a mainstay of that team. โอ้โหเดอะบอยแย่งได้อีกแล้วเดอะบอยคืนหลังมาเลยบอลอยู่ที่ลาป็อกdrives the ball across the face of goal. A daisy cutter, really. It just needed a touch in the box, but evaded Ellis Sims and Abdoulaye Doucouré were the 2 furthest forward for Everton. And albeit for any sort of touch there, Everton could have been level. Kevin De Bruyne. It's so tantalisingly close. Throwing themselves at it at the near post. Ellis Sims, he wasn't far away. Just needed a little bit of a tweak of the angle. It's the right thing to do from Dwight McNeil. He's done well. I've been impressed with him today. He's got himself into those problem areas. He's not been afraid to go for goal himself. And so Everton, again, they've continued in the same vein with which they attacked Chelsea after before they managed to get themselves back on level terms. That advantage snatched away from them, and they're certainly going the right way about making more problems for Chelsea. Difference maker last week. Dwight McNeil scored after 35 seconds. ครับมีเปลี่ยนตัวนะคาวินฟิลิปนะออกเฮ้ยโกเมสแล้วก็คาวินฟิลิปนะจะลงนะครับโกเมสออกเหรอเฮ้ยนี่ลูอิสนะครับออกดีพรุ่งนี้ไม่ได้ทำงานครับผ่านเต็มจาก 3.5 กับ 2.5 เชื่อในความแรงของซิตี้จริงๆครับใช่ไม่ใช่ความแรงของซิตี้หรอกครับมันเป็นความแรงของฮาแลนด์นะครับฮาแลนด์โหดนะครับพี่จะพูดยังไงกับเรื่องฮาแลนด์มันเก่งจริงวันอาทิตย์อาร์เซนอลเตะตี3 ทุ่มของที่บ้านเราอะครับผู้อาร์เซนอลน่ะที่สวีเดนนะครับมันเวลาเท่าไหร่ครับพี่มันเช้ากว่าเมืองไทยกี่ชั่วโมงล่ะครับผมอยากรู้จัง ผมวิเกียรถาม Google นะผมเลยถามพี่อ่ะdoes well to hold possession of the ball there. He finds Koulibaly, who has to take a long raking ball forward, but almost finds João Felix. James Tarkowski hooks it away towards Ben Godfrey, who is now on that right-hand side with Vitaly Mikalenko over on the left. Ben Godfrey will have the ball now in his hands for an Everton. ดูครับว่าจะมีประตูที่5หรือไม่
studio-based coverage. Chelsea 2, Everton 1. João Felix and a Kai Havertz penalty. The goals for Chelsea. Fantastic. Abdoulaye Doucouré. ผมว่า5 ลูกต้องมีอ่ะเนี่ยอีกตั้ง20 กว่านาที Ben Godfrey delays his throw. He hasn't got a lot of electric pink shirts ahead of him, but he looks towards that of Ellis Sims. It's headed out by Ben Chilwell and back for คู่หนึ่งนะครับเชลซีกับเอเวอร์ตันเชลซียังนำอยู่นะครับ2-1ใช่ครับเสมอครับเลสเตอร์เสมอเบนฟอร์ดครับ 1-1 เฮ้ยวันนี้เบนฟอร์ดขึ้นนำก่อนด้วยนะครับเลสเตอร์มาตีเสมอPlugging away, aren't they, Everton? They're just trying everything. Chelsea, we've started to see them a little bit more settled. Well, they're giving it away. They have, and Ellis Sims picks the ball up and he tries to get a shot away early on, but it was closed down. It lacked conviction, that shot from Ellis Sims, and never really looked like he had the confidence to go forward as McNeil looks for a ball in behind Mikalenko, but that's in the Reece James wheelhouse of tricks there just to shield the ball off of his size and strength, and it was easy for him to win. เสมอครับพี่เสมอ Chelsea are going to make a double change. It's going to be Chukwuemeka and Trevor Chalobah coming on in the place of João Felix, the Chelsea goal scorer of the first. And โอ้ยเรียบร้อยไอ้50ไหมเนี่ย It's going to go off as well, I believe. And so again, just showing the strength and depth. Chelsea spent big and they're going to be จริงไหมเนี่ย50เหรอ in the final few minutes. Try and bring on some fresh legs and shore up what they've got. And they've had to work for it. It's credits to Everton, but that won't count for anything in the battle against relegation. Chelsea battling away to try and salvage their season. This is the way you go about it, and these are the games that they might not look flashy on the highlights reel and scraping a 1-goal win against the side low down in the table, but these are the most important ones because they've been in a real battle today. Been really impressive West Ham. I think he just ran his race. He was struggling with cramp just a few minutes 50ครับพี่น้อง3 โมงที่นี่โอ้ยมันก็ไม่ Try and spring something forward, especially because West Ham is playing that right central. มันก็บ่ายอยู่เลยนะครับบ่ายๆเลยบ่าย3 โมงเย็น โอ้โคพาเมอร์นะครับยิงให้ซิตี้นะขึ้นนำเป็น5-0โอ้เละตุ้มเป๊ะแล้วเละตุ้มเป๊ะเลยครับเบอร์ลี่ since making his move from Shakhtar Donetsk, but he will not be introduced yet in this game. So long ball forwards played towards Kai Havertz, cleared away well by Everton on this occasion, but only as far as Conor Gallagher. Conor Gallagher turns to Dwight McNeil, but it's going to go out for Chelsea. เบอร์ลี่ครึ่งแรกนี่ต้านอยู่นะหูทรงดีด้วยเกือบได้ประตูด้วยแต่พอแม่งเละแล้วก็เละเลยครับ I'll check that one before I give you the absolute confirmation. It's Cole Palmer who's actually got the goal. City cruising through, and there's no surprises there. But this is a much tighter battle that we've seen. And I think going back to the Mudryk equation, well, you know, looking at the length of his contract, and we can talk about why that contract is so long. You know, bringing in the financial implications. เกือบ6 ลูก But he is one for the future very much. And okay, it's a massive transfer. เกือบ6 ลูกไอเวน When you compare what Chelsea have been spending on other players over this past season, it almost doesn't matter anymore. It doesn't make sense to look and scrutinise transfer fees. ยิงโอ้โหหลุดกรอบก็เรียกความมั่นใจเนาะยิงเข้าก็ดีนะครับวิมิลิตเรียกความมั่นใจไปPlayers across his squad today. We've seen an improved performance from João Felix, who's got his goal. Kai Havertz has had a lot to do, scored from the penalty spot as well. We've seen strong defensive performances, not only from Kalidou Koulibaly. And so really, there's reason to be positive along the Chelsea lineup as they go about this transition phase. And so plenty of positives for both sides to take. But the main positive, the 3 points that are currently heading to Chelsea. Chelsea in for a 4th successive victory, 3 in the league off the back of a run of 4 defeats on the row, so it's definitely onwards and upwards for Graham Potter's side. เนี่ยเบอร์ลี่ไม่มีโอกาสยิงเลยมั้งนะข้างหลังอะเบอร์ลี่อะ And he certainly got it, and now starting to prove like it was the right decision to keep hold of the former Brighton and Östersund's gaffer as Kepa Arrizabalaga was under pressure there from Ellis Sims. He kicks long, which Vitaly Mikalenko can bring down. November 1994, incidentally, the last time Everton were able to pick up a victory away at Chelsea. It looks as if that role is going to go on, but can they get a point from it? Ellis Sims, he's passed Koulibaly's tackle. Ellis Sims in a goal. Ellis Sims has scored. Unbelievable from the Everton youngster. They have levelled
right at the death. A fabulous first touch. He skips past the tackle of Kalidou Koulibaly, who Karen was just praising incidentally for some brilliant defending. But on this occasion, he's caught cold. He's turned brilliantly by the youngster. Who Kepa gets a lot จะ of 6 ลูกไหมคิดว่ามี6 ลูกไหมผมว่ามีว่ะ And Everton have เชื่อผมดิ อาจจะมี leveled 6 ลูก against Chelsea. You can see the Chelsea fans in the background. They look absolutely shell-shocked. Vitali Mykolenko with his long ball. It was flicked on by Abdullah. เบอร์ลี่เอ้าโดนตัดบอลอีกแล้วเอาเว้ยได้บอลเว้ย Fabulous bit of skill from Ellis Sims just to skip past the tackle of Kalidou Koulibaly, and his finish is there to match. It's gone under Kepa, but he's made it really well. It has to be said. Ellis Sims, he's hit it with a lot of pace and power. I think Kepa will be disappointed that he doesn't keep it out, considering he gets a lot on it. But it's Chelsea 2, Everton 2. เอาไป Kepa's got to do better, and so has Kalidou 7-0 ใช่ไหมพี่ taken nothing away from Ellis Sims. He was brought on โอ้โห to make a เหี้ย difference. เอาวาเลสวิ่งไปแล้วแซงไปแล้วโอ้โหหลบสวยพื้นที่เย็ดเก้60 When that goal went in, it's his first goal for Everton. He's proved he's got what it takes to cut it in these big games. เดอะบอยอีกแล้ว He was thrown into the Lions den. He has silenced Stamford Bridge. Kepa should have done better to keep that ball out. But as we enter added time, now 5 minutes, it's Everton who've got the momentum again. เดอะบอยแม่งสุดยอดนะครับเพื่อนๆลูกนี้คือแบบสุดจริงให้แล้วแบบโอ้โหแบบแอสซิสต์แบบโคตรสวยอ่ะแล้วมันต้องชมไอ้นี่ด้วยครับเพื่อนๆต้องชมอวาเลสด้วยโอ้โหความเร็วเขาบันเจิดจริงๆเนี่ยบอลเหมือนไม่มีอะไรแล้วครับโอ้โหเหี้ยดูการให้ยิงก็สุดกว่าอีก Brilliant stuff from Manchester City and brilliant stuff from Everton. We've had a real exciting second half. It was goalless, of course, at the break, but we've had 4 second half goals. Are we yet to have another in injury time? หายไปเลยครับ 60 ดูครับว่ามี 70 หรือไม่ กด 70 ไม่อีก1 ครั้งอะ From an Everton point of view, by Andre Onana, who can bring it down and clear only as far as Trevor Chalobah. แล้วหลอกสวยจัดดูอวาเลสแล้วกดด้วยซ้ายเต็มข้อเลยอ่ะบอลแรงจัดเอาไงล่ะครับทีนี้ศูนย์อ่ะดูดีครับเชลซีกับเอเวอร์ตันนะครับเชลซีโดนตีเสมออีกแล้วอะไรกันครับนี่They've let their hard work go to waste once already. They cannot ว้า possibly ว when they're เกือบ allow it to happen again. Need to be a tight, disciplined unit at the back now. We've seen all those signs I mentioned earlier. Saints, Leeds, and Leicester pick up points this afternoon. As it stands, กอมมานีบอกนั่งพักเถอะกอมมานีอ่ะเดี๋ยวผมว่านั่งเถอะอย่าไปไอ้นี่เลยครับBut it's wave after wave of Blues pressure at the moment as Chelsea come again with Trevor Chalobah. He finds Reece James. พูดไม่ได้จริงๆครับทีมของกอมมานีนะเบอร์ลี่ดูซิตี้ไม่ได้เลยครับโดนไป6 ลูกแล้วดูครับมีประตูที่ 7 หรือไม่ 70 เป็นสกอร์ยอดฮิตใช่ไหมครับ Be met by an Everton header, but Everton give it away again. Reece James crosses the ball in, headed out by James Tarkowski. We've had 2.5 minutes of the 5 added on. We've got 2.5 left. Chelsea have a throw in on the far right-hand side. As we look at it on TV pictures, Kepa has the ball for Chelsea, finds Badiashile to Enzo Fernandez. Fernandez plays the ball onto this near left-hand side where Ben Chilwell is standing. Chilwell back to Fernandez. Ellis Sims puts Badiashile under pressure. Badiashile's first touch wasn't great, but he gets his pass away to Chalobah. Chalobah to Conor Gallagher. ปันไอ้สกอร์ 70 นี่มันเป็นอะไรที่มันพูดถึงกันมากเลยนะครับพี่ผมเอาด้วยครับ 70 60 Chelsea just sideways at the moment. Everton forcing them back or sideways. Enzo Fernandez loops the ball into the box. Headed away well by Everton, then cleared by Decore. Only as far as Fernandez again. Fernandez switches it out to this far right-hand side where Reece James is. James one-on-one with McNeil. James chests it down. เอาเฮ้ยเกือบอีกแล้ว He won a free kick. He has off the wire. McNeil. It's a cheap free kick for Everton number 7 to give away as Cam waves his. วาเลสไอ้ห่ามึงประตูของไอ้เบอร์ลี่เปิดไปโดนวาเลสเกือบเข้านี่ครับthrows out a lazy left foot, he catches his man, and now when that ball was okay in the corner, Everton have got it under control. He's now handed Reece James an opportunity to put another decent ball in, and so if Everton don't come away with anything from this match, well, you have to say they've only had themselves to blame. Indeed, as we're approaching the final minute
of this game at Stamford Bridge. เดี๋ยวประมาณ 13-14 นาทีนะครับก็หมดเวลา Not a good one, but Kai Havertz has pulled off to the edge of the box. Finds Chukwuemeka. Chukwuemeka finds Enzo Fernandez. Enzo Fernandez finds the free kick taker James. James one-on-one with Dwight McNeil again. Can he beat him again? James goes left, goes right, back onto his right foot. Reece James digs out across to Kai Havertz at the back post. Meets it with his header. Comes off his shoulder in the end. ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับผมฝากกด subscribe ฝากกดติดตามให้หน่อยนะ I think Darren England and his linesman are in agreement. It's going to be a corner. I think does it quite come off the right shoulder of Ben Godfrey? มาลุ้นกันดีครับว่าจะ 70 หรือไม่ครับสกอร์ยอดฮิตนะ 70 70 ต้องมาใช่ครับเนี่ยลุ้นแล้วมันต้องมาดิ For Chelsea, dying embers of this game. It's in towards the head of Badiashile. Back off at Everton player again and behind for another Chelsea corner. This is now on Everton territory. Chilwell comes across to take this corner. He's joined by Conor Gallagher, but Chilwell's going to be the man to take it. Left-footed, in-swing and delivery. If Everton defend this corner, they would have had a point at Stamford Bridge. Can Chelsea break Toffee Hearts right at the death and make it 4 wins on the bounce, free in the league? ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับผมฝากกด subscribe ฝากกดติดตามโดดมน61เข้าแล้วจ้าแอดมันยิงกันสนั่นจริง จริงนะใช่ครับมันยิงกันโหดมากวันนี้จริงครับเพื่อนๆที่โหยิงกันแบบโหดร้ายเลยอ่ะแชมป์ดอร์ทมุนด์ยิง 6-1 แล้วไอ้คู่สเปอร์กับคู่เชลซีกับเอเวอร์ตันก็เสมอ 2-2 ก็สูงอีกโอ้โหวันนี้มาแล้วแต่รอ 70 นี่ครับ 70 ต้องมาครับผมอยากลุ้นสกอร์นี้อยู่แต่ผมงงไอ้ผู้เล่นของเบอร์ลี่อ่ะแผนของไอ้กอมบานีอ่ะครับงงอย่างมาต่อบอลสู้แมนซิตี้แต่ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมต้องมาเล่นแบบนี้แทนที่จะรับจ๋าเนี่ยครับมาต่อบอลสู้แล้วก็โดนตัดบอลได้อาร์เซนอลเคยเป็นนะครับตอนเจอซิตี้เมื่อฤดูกาลที่แล้วครับที่แพ้ 5-0 นะแล้วต่อบอลสู้ซิตี้อย่างเงี้ยครับแต่พอโดนตัดได้ก็โดนตัดเข้าไปยิงตัดเข้าไปยิงตัดเข้าไปยิงโดน5 ลูกครับเสียบอลง่ายเสียบอลตรงกลางอย่างเงี้ยครับเสียบอลในแดนตัวเองเสียบอลตรงฝั่งตรงข้ามนะก็เลยทำให้เราต้องวิ่งไล่อะพอมันเสียบอลมันก็ตั้งหลักไม่ทันใช่ไหมเรากำลังบุกแล้วเสียบอลปุ๊บโฟนในการรับมันก็ไม่ได้ตั้งรับใช่ไหมครับแล้วมันก็เลยทำให้ซิตี้โต้กลับได้ง่ายหรือว่าโจมตีเราได้เร็วขึ้นนะเพราะพื้นที่มันว่างผมงงว่าทำไมเบอร์ลี่วันนี้ไม่รู้มาสู้ทำไมก็ไม่รู้มันเข้าใจว่าสู้เราควรสู้อยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะบอลมาถึงรอบ8 ทีมแล้วเรารับเอเบครับแต่ผมว่ามันไม่น่าสู้รับจากในสู้เรารับลึกดิอะครับรับลึกแล้วก็รอเวลา รอเวลาที่จะมีลูกโอกาสเนี้ยครับจังหวะ 2-3 จังหวะในเกมก็มีโอกาสเปลี่ยนเป็นประตูได้ใช่ไหมครับของเบอร์ลี่แต่ผมงงว่าเบอร์ลี่เล่นเหมือนทีมใหญ่เลยครับมาบิวเกมบิวอัพเกมตั้งแต่ประตูแล้วก็เล่นสั้นขึ้นมาเหมือนซิตี้ทำอยู่ตอนนี้ครับแล้วพอเสียบอลปุ๊บอะครับก็เสียประตูเนี่ยครับทำให้เกิดการโดนยิง6 ลูกเนี่ยครับงงเหมือนกันครับซิตี้ก็ย้ำเพื่อนๆอีก1 ครั้งนะครับคนที่เข้ามาใหม่นะครับผมฝากกด Subscribe ให้หน่อยนะครับตอนนี้ใกล้จะถึง 1,000 ซับแล้วนะครับใกล้จะถึง 1K แล้วพอถึง 1,000 ซับมันก็มีกำลังใจทำนะครับจะได้ไปถึง 10,000 ต่อไปนะ1,000 และ 1,000 แล้วก็ต้องเป็น 10,000 นะครับฝากเพื่อนๆพี่ด้วยนะครับอาร์เมอร์เปิดโอ้โหเอาเลสนึกว่าจะแอคทีฟอีกคนหนึ่งประมาณ8 นาทีนะครับก่อนทดเวลาบาดเจ็บแต่ซิตี้ก็ไม่ค่อยจะเร่งเอาอะไรแล้วครับเนี่ยนะครับเบอร์ลี่ก็ยังเล่นเหมือนเดิมนะ
ก็ยึดมั่นในอุดมคติของตัวเองยึดมั่นในแผนการเล่นของตัวเองก็มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับเชื่อมั่นในตัวเองวางแผนอย่างไรก็เล่นอย่างนั้นนะอาร์เซนอลพรุ่งนี้ว่าไงครับยิงกี่ลูกผมว่าในบ้านด้วยไม่ต่ำกว่า3 ลูกพูดผิดครับไม่ต่ำกว่า2 ลูกแน่นอนพรุ่งนี้นะผมไม่รู้ว่าซาลิบาเป็นยังไงบ้างนะผมอ่านข่าวแต่มันไม่ได้บอกให้ชัดอะว่าซาลิบาเป็นอย่างไรบ้างเฮ้ยพรุ่งนี้ไม่ยังต่ำ2 ลูกครับ2 ลูก2030นะพรุ่งนี้อาร์เซนอลแน่นอนครับพรุ่งนี้Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last scorer, correct score, double result, total goals market, handicap betting, or any other of our exciting market, it's fun to be involved. Don't forget, when the match kicks off, you can sit back and enjoy superb independent studio commentary while also enjoying our in-play betting opportunities. Good luck. Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last scorer, correct score, double result, total goals market, handicap betting, or any other of our exciting market, it's fun to be involved. Don't forget, when the match kicks off, you can sit back and enjoy superb independent studio commentary while also enjoying our in-play betting opportunities. Good luck. พูดอย่างนี้ผมขอดูสถิติเบอร์ลี่ดีว่า5 นัดหลังสุดเบอร์ลี่มันเป็นยังไงแต่มันอยู่ที่1นะครับที่1แชมเปี้ยนชิพนะนำห่างที่2เนี่ย13 แต้มสำหรับไอ้เบอร์ลี่นี่ครับ5 นัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะ ชนะ 4-0 1-0 เสมอแบ็คพูล 0-0 ชนะวีแกน 3-0 ชนะเอาซิตี้ 3-1 สถิติแล้วก็เจอกัน17 ครั้งนะซิตี้ชนะไป14เสมอ2แล้วก็เวอร์ลี่ชนะแค่ครั้งเดียวนะการที่ชนะนี่ย้อนเป็นเมื่อไหร่Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? Whether you're interested in betting เนี่ยชนะ1 ครั้งนู่นนะครับเมื่อปี 2015 ครับชนะซิตี้ 1-0 ในพรีเมียร์โหนานมากแล้วอะแต่เบอร์ลี่มันก็ฟอร์มดีนะในลีกเนี่ยครับนำห่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอยู่ตั้ง13 คะแนนขึ้นชั้นแน่นอนนะสำหรับเบอร์ลี่เนี่ยปีหน้าจะได้เห็นเบอร์ลี่กลับมาในพรีเมียร์อีกแล้วนะครับ Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last scorer, correct score, double result, total goals market, handicap betting, or any other of our exciting market, it's fun to be involved. Don't forget, when the match kicks off, you can sit back and enjoy. อย่าลืมนะเพื่อนๆคนที่เข้ามาใหม่นะครับผมรบกวนนะครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับพี่ๆครับ5 นาทีสุดท้ายนะครับดูครับว่าจะ 7-0 ไหม Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last scorer, correct score, double result, total goals market, handicap betting, or any other of our exciting market, it's fun to be involved. Don't forget, when the match kicks off, you can sit back and enjoy superb independent studio commentary while also enjoying our in-play betting opportunities. Good luck. Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? บอลเหมือนจะเจ็บนะครับเพื่อนๆเอาเว้ยได้ฟรีคิกอีกแล้วครับที่หน้ากรอบเขตโทษ
Don't forget, when the match kicks off, you can sit back and enjoy superb independent studio commentary while also enjoying our in-play betting opportunities. Good luck. โอ้โหมาเลสไม่ได้เอาละครับเบอร์ลี่จะสวนได้ไหมโอ้ยโอ้โถ Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last scorer, correct score, โอ้โหสวยเอาเว้ยโอ้โหเยอะจับบอลไม่อยู่ or any other of our exciting market, it's fun to be involved. Don't forget, when the match kicks off, you can sit back and enjoy superb independent studio commentary while also enjoying our in-play betting opportunities. Good luck. เดอะบอยบ่นเลยนะไม่กรรมการบอกแยกคือเดอะบอยโวยวายอย่านะเดอะบอยนี่เพื่อนเก่าเองนะเพื่อนเก่าโค้ชมึงนะนี่เพื่อนเก่ากอมนีเลยนะเดอะบอยเนี่ยDon't forget, when the match kicks off, you can sit back and enjoy superb independent studio commentary while also enjoying our in-play betting opportunities. Good luck. ฮาแลนด์กล้องจับไปที่ฮาแลนด์นะครับคนบ้าเลยมันโหดขนาดนี้วะมันกินอะไรเข้าไปWhether you're interested in ไอเจ็บ betting on the match result, the first player to score, the last scorer, correct score, double result, total goals market, handicap betting, or any other of our exciting market, it's fun to be involved. Don't forget, when the match kicks off, you can sit back and enjoy เดอะบอยนะครับเป็นโดนเปลี่ยนตัวออก commentary while also enjoying เดินกระเพกเลยครับเดอะบอย Good luck. Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity? คิดถึงตอนเขาที่เขาเด็กๆครับตอนเล่นอยู่วกครับหน้าโคตรอ่อนเลยหน้าแดงแป๊ดหล่อชิบหายครับเดอะบอยมาตอนนี้หนวดเขาเฟิร์มเลยอย่างว่าอายุ31-32แล้วแต่ผมว่าอย่างเดอะบอยเขาเล่นบอลฉลาดนะผมว่าเขาน่าจะเล่นได้เยอะเหมือนโมดริชนะครับเล่นฉลาดคนดีเขาไม่ทำแบบนี้หรอกครับฮาแลนด์นั่นดิครับพี่นี่ซิตี้จัดให้แล้วไงพี่ซิตี้ยิงไป6-0แล้วครับเหลืออีกลูกเดียวครับจะครบ7-0แล้วพี่จักรินพรุ่งนี้อาร์เซนอลชนะ7-1 7-1แล้วครับแพ้จุดโทษจะไม่หายนะพี่16-0ของพวกพี่อ่ะเล่นไปทำใจหลายวันเลยนะเล่นไปทำใจทั้งวันหนึ่งเลยนะไม่ดูข่าวฟุตบอลเลยครับเซ็งเป็นคนทำช่องเองแท้ๆครับผู้ติดตามเนี่ยใช่ครับ959 คนแล้วครับปล่อยถึง 1,000 คนนะครับขอบคุณครับพี่เอาใจช่วยขอบคุณมากจริงๆครับพี่ก็เริ่มทำมาประมาณเกือบ6 เดือนแล้วนะครับก็ได้เท่านี้แล้วครับนี่ครับทบเวลา2 นาทีนะครับ Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, โอ้โหโหดขนาดนี้เลยเหรอ total goals market, handicap betting, or any other of our exciting market, it's fun to be involved. Don't forget, when the match kicks off, you can sit back and enjoy superb independent studio commentary while also enjoying our in-play betting opportunities. Good luck. Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last scorer, correct score, double result, total goals market, handicap betting, or any other of our exciting market, it's fun to be involved.
Don't forget when the match kicks off you can sit back and enjoy superb independent studio commentary while also enjoying our ผมว่าน่า in-play betting เลิกเชียร์ได้แล้ว opportunities. ครับสเปอร์เสมอทีมบวย 3-3 นั่นนี่ครับพี่นำ3-1โดนตีเสมอ 3-3 งงเลยเชลซีก็เหมือนกันนำเขาโดนตีเสมอ 2-2 สเปอร์ผมว่าหลังบ้านมีปัญหาพี่ผมว่าภายในมันต้องมีปัญหาสเปอร์คอนเต้ก็ระหองระแหงนะผมว่าเดี๋ยวก็โดนปลดแล้วเขาเป็นคนหัวรั้นด้วยครับคอนเต้ยอมหักไม่ยอมงอครับคอนเต้พรุ่งนี้นะครับเรามีเชียร์กันไลฟ์เชียร์กัน2คู่นะครับพี่ๆก็คู่แรกนะครับตอน3 ทุ่มนะเป็นอาร์เซนอลกับคริสตัลพาเลซแล้วก็อีกคู่หนึ่งครับจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับไอ้นี่นะครับพี่ๆcorrect score, double result, total goals market, handicap betting, or any other of our exciting market. It's fun to be involved. Don't forget when the match kicks off, you can sit back and enjoy superb แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับฟูลแลมนะใช่ไหมครับใช่our in-play betting opportunities. Good luck.ผมไม่แน่ใจว่าซาลิบากับโทมิยาสึมันต้องเช็คฟิตอีกทีหนึ่งผมไม่รู้ว่าโอ้ยติดคอซะแล้วเก่งเฉพาะทีมใหญ่สเปอร์พอเจอทีมตกชั้นเล่นมาใช่ครับเติมเอาเองเล่นไม่ค่อยดีครับสเปอร์เจอทีมใหญ่แล้วเล่นห่วยแตกGood luck. เดี๋ยวเราคุยกันสักแป๊บนึง Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last scorer, correct score, double result, total goals market, handicap betting, or any other of our exciting market, it's fun to be involved. Don't forget when the match kicks off, you can sit back and enjoy superb independent studio commentary while also enjoying our in-play betting opportunities. Good luck. 'Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last scorer, correct score, double result, total goals market, handicap betting, or any other of our exciting market, it's fun to be involved. Don't forget when the match kicks off, you can sit back and enjoy superb independent studio commentary while also enjoying our in-play betting opportunities. Good luck. 'Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last scorer, correct score, double result, total goals จะ market, ยิง handicap ด็อก betting, เตอร์มาคา or เนฟอร์ด any เดี๋ยว other มัน of our จะยิง exciting 6-0 ด็อก market, เตอร์มาคาเน it's ฟอร์ด fun จะยิง to แฮ be ตทริกให้ดู involved. โอ้โห Don't forget when ข the นาด match นั้นเลย kicks ค off, you รั can บ sit back and enjoy superb independent studio commentary while also enjoying our in-play betting opportunities. Good luck. จบไปแล้วนะครับซิตี้นะครับชนะ 6-0 นะครับพี่ๆจบเกมไปพี่ก็ชนะไป 6-0 Don't forget when the match kicks off, you can sit back and enjoy superb independent studio commentary while also enjoying our in-play betting opportunities. Good luck. ก็เนี่ยเรา ก็ดีครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันคู่อาร์เซนอลสักแป๊บหนึ่งนะครับพี่ๆก็เดี๋ยวเราคุยคู่อาร์เซนอลแป๊บหนึ่งนะ สำหรับพรุ่งนี้ผมว่า
สะใจ ประตูน่าจะเป็นแรมเดลอะครับคู่เซนเตอร์เป็นกาเบรียลกับโฮดดิ้งนะผมว่าวิลเลียมซาลิบาไม่น่าจะพร้อมเป็นตัวจริงหรอกครับแบ็คขวาเป็นเบนไว้นะครับแบ็คซ้ายเป็นจินเชงโก้นะครับกองกลาง3 คนก็เนี่ยชุดนี้นะครับกานิชาก้าโทมัสปาเตแล้วก็มาตินโอเดกาผมว่าน่าจะเป็น3 คนนี้ ส่วนหน้าตัวลุก3 คนก็น่าจะเป็นชุดเดิมครับมาเตลี่ทอสซาแล้วก็บูโยซาก้าดับเบิลเจซุสผมว่าอาร์เตต้าไม่น่าจะรีบให้ลงเป็นตัวจริงหรือไม่ก็ไม่แน่นะก็ต้องรอวัดใจอาร์เตต้าอีกทีหนึ่งส่วนของทิตันพาเลตนะนี่ครับประตูก็น่าจะเป็นไวท์วอล์กนะครับผู้เซนเตอร์เป็นเอเดสันนะครับเอเดสันนะครับ กับเคฮีนะแบ็กซ้ายเป็นมิเชลแบ็กขวาคาย ตัวกองกลางนี่ก็เป็นมิลิโวโยวิชนะครับแล้วก็ดูคูเล่แล้วก็ตัวกองกลาง3 คนนะครับมีไอยิวโอเซนแล้วก็ชุกนะหน้าเป้าน่าจะเป็นซาฮาผมว่าพวกเนี้ยนะครับผมว่าน่าจะเป็นชุดนี้ครับใช่ครับเจนเชนโก้โอ้โหสมควรครับผมก็แต่ผมก็มองว่าเทนี่อ่ะผมกลัวเทนี่แม่งแม่งไปไหนอะดิพี่ผมกลัวเทนี่แม่งย้ายอ่ะชอบเขานะแต่เขาเป็นแบ็คโบราณไปหน่อยครับขึ้นสุดอยู่ทางแบบว่าปีกซ้ายอย่างเดียวแม่งไม่เข้ากับแผนเตต้านะนี่ครับ5 นัดหลังสุดนะคิสตันพาเลตนี่ไม่ชนะเลยนะครับแพ้3เสมอ2นะ5 นัดหลังสุดนะเสมอเบนฟอร์ด1-1ครับเสมอลิเวอร์พูล0-0แพ้แอสตันวิลล่า1-0นะครับแพ้แมนซิตี้1-0แพ้ไบรตัน1-0ส่วนอาร์เซนอลนะครับนัดที่ผ่านมาแพ้จุดโทษสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับแล้วก็ชนะฟูลแลมมา3-0แล้วก็เสมอสปอร์ติ้งมา2-2ชนะบอลมัด3-2ชนะเอเวอร์ตัน4-0นะครับนี่คือ5 นัดเหนือนี่ครับสถิติเคยเจอกันมาทั้งหมดนะอาร์เซนอลชนะ10 ครั้งเสมอ6แล้วก็คริสตัลพาเลซนะชนะ3ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆวิลเลียมซาลิบายังเจ็บอยู่เลยแล้วผมไม่แน่ใจว่าวิลเลียมซาลิบาจะไอ้นี่ไหมพรุ่งนี้3 ทุ่มนะครับพี่ๆเรามาเจอกันก็เพื่อนๆคนที่เข้ามาใหม่นะผมรบกวนนะครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเผื่อมีไลฟ์ใหม่ๆมีเชียร์บอลด้วยกันนะเชียร์บอลใหม่ๆนะครับจะได้เข้ามาดูเข้ามารับชมเข้ามารับฟังกันนะครับพี่ๆวันนี้ก็ดึกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะตี 3แล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มีผมไปงานบวชแต่เช้าผมรบกวนนะครับเพื่อนๆฝากใช่ครับทีนี้สงสัยจะได้ย้ายแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับย้าย ก็ผมฝากเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับ3 ทุ่มถ้าใครไม่ได้ไปไหนไม่ได้อะไรนะครับที่ดูอยู่10 กว่าคนตอนนี้นะครับเข้ามาดูกันนะครับ3 ทุ่มเรามาเจอกันก็วันนี้นะครับราตรีสวัสดิ์นะครับฝันดีครับพี่ๆฝันดีนะครับบ๊ายบายครับพี่ๆครับขอบคุณนะครับที่มาคอมเมนต์กันบ๊ายบายบายจริงๆครับขอบพระคุณมากจริงๆที่มาคอมเมนต์มาสนุกสนานมาร่วมสนุกไปด้วยกันนะครับสวัสดีนะครับบ๊ายบายฝันดีครับพี่ๆ